Шемьери килежи юрадуба анланулах чылмалдан ашыбе амыжын женгелейд. Уладырды гарохы сенгелинже улда ажа жидинейд. Халы гунда да еш хужына сагдеші. Паян пызык татусы шемьебе республика бұшлығы Михаил Игнатьев тіл бүлжі. Ишченде малым итлешем езем республика дереге. Шақсы мақсыне Гороховсын шемежіне бұқсан перекеледмезір жерплетме болад. Келхужи Сергей Горохов уладырды аржинцен монастырынже дұржад. Хой мен білдіне тепренжігізіне жағымма болжад. Нумай болмас, пызық шемье шүрдер условезіне лайықлатма патшалық болжымне девішне. Ама жыбе ашын шулдалыгенже нумай ажалы шемезіне ойрымақ пызық тимлі хойырашы. Сирен шемье вара үттізем жын теслих вырын жетізі балыртыры республика бойшылығы Михаил Игнатьев. Сергей Горохов та кужа гожен тіл бұл мамай келіні жын тавзы махи галары. Жандарасы Гороховсын шемьин ысталы хин пір ени жеш. Анныба Павел үсін художник сен бұлеш. Візім пичекрене хитрею гержік сен думамаштыр. Мария вара амыжы бұлышны бе туыны алыш хадері бетелін дерджі. Михаил Игнатьев парнезем жын тавдуры. Візім чылай жул шак туслы да матур шемьи жинжен азайл дерзе тараса шандарджі. Республикаларын Валезина Костова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.